This video only just for fun, not for hating and support, guys. Websong hani lamsano ani YouTube channel tini ang nongni bagwi tubui hai khe Da Shankar Entertainment ni stepfather ni mistake scene video. Norok video no soya saknai tongdi, khe se kaham khe bo jaga mistake mistake ya kaham khe sai mannai. Tai video no naitwi twi kisa like bo khai rwdi, subscribe bo khai rwdi. Khe chwng tai kok salaliya mistake scene nainani channel siwan. Hwnkhe tabuk siro naidi, je ang eroni sanmani aro to norok kaham khe nukmankha na, jephru taka channel tei phunugo, norok kaham khe nukmanano, ah jaga nukgo to. Gayab hi ho jata hai. Norok kaham khe nukmankha na, aro kutu kwrwi khe ah jagani, norok kaham khe nukmankha na. बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। Hwnkhe tabuk sino naidi, omo wngkha bosor kaisa lai thangjakni kok. Norok je screen video nuk tongo, omo amonu bosor kaisa lai thangjakni. Hwnkhe tabuk je ang video post khe rwkha, o chwraini dress norok kaham khe nukmankha na. Hwnkhe tabuk norok present o phaidi, present o phaino 6 month ni olo. 6 month ni pore ta. Aphuru naidi o chwraini dress. O dress ni dress. Are bai norok 1 year 6 month ni phunugwi tongkha. Tobo o chwraini dress kisa le change khaina nang bwle na. Norok kya kar re bai? Hwnkhe tabuk sino nai je ang eroni sanmani ah jaga norok bag simi nukmanwi tongna. Tei bag bade onyo bo tongo. Nai tei kisa angle twi phunuk phuru hwnkhe ah bag ni gana tamo phairw. Sati aa jata hai. Norok kaham khe nukmankha na. Puila o sati kwrwi. Baad mein sati aa jata hai. Norok kaham khe sai mano mistake. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Hwnkhe tabuk sino naidi, chini Da Shankar, o jaga tabuk biscuit bwswkna, bwswksa norok kaham khe nukmano nai tongdi tabuk, tabuk bo ah jaga line ordek nao biscuit ta. Tabuk norok kaham khe nukmano, bo tak to bo chawano, ordek simi chawa nai, tei khe single tei phunuk phuru hwnkhe, ba, line ordek chama bai se, biscuit paithaka. बाप रे, ये क्या देखा रहे हैं भाई? Hwnkhe tabuk sino naidi, chini Da Shankar ni yago norok sati nukmankha na, ah sati chwng puila borok nukmani, norok muitu khai naidi, obo ang saliya, comment khaisa di, ah sati puila borok, tabuk bo bojani gari twi haikha, norok kaham khe sai mankha na, omo mistake, wansuk naidi norok. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Hwnkhe tabuk o sino naidi, chini Da Shankar bazar ni phaikha, hwnkhe bwsajla boni juta paitokha na hinwi tokhonjak khaphuru thangkha. Norok kaham khe naidi, bo biyang sai thapra rwjak, ang eroni sanbo riya, nono kunu bo saya. Norok bo ani audience rok bo sai mana wngthung, norok comment khaisa di, bo biyango thapra rwjak, biyang sai thapra rwjak. Khe naidi tabuk o chwrai biyango thapra rwjak kha, biyango yagrwi haikha. Norok kaham khe naidi, puila ni theke pa naidi norok video no teisa revise khaiwi. Norok kaham khe naidi, aphuru sai mano bo biyango bujak, biyango yagrwi hai. Ang nokno saliya biyango bujak hai rai hai rai, norok comment khai sadi. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। Hwnkhe tabuk sino naidi, ang eroni sainrino, norok kaham khe nukmankha na je ang eroni sainrino doglam phiyokjak. Khe naidi, koyekta scene ni pore, tei khe single tei phunuk phuru hwnkhe, dogar sojak se thangkha. Wa bai, norok kaham khe sai mankha na. Omo mistake. तौबा, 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 सारा मूड खराब कर दिया। Hwnkhe tabuk sino naidi je ang eroni sainrwmani norok kaham khe naiya tabuk o botol bo jaga tai biyang side phaising norok kaham khe naiya rwdi hwnkhe tai koyekta scene ni pore tei khe single tei phunuk phuru hwnkha khe o botol ayang kuna sogri kya wa bai tomoro siya haikhe haikhe botol oroni oro oroni oro sai tong nobar bai koboni thangkha ta. O hai hai nung khana dani chaliya ko. मजा आया। Hwnkhe tini ni bagwi aswkno kha khai norok video no chakhanani juri video no chakna like comment share khaina tabuk specially subscribe, specially subscribe karo bhai. Norok onek borok video naio but subscribe khaya. Subscribe khaidi, like khaidi, share khaidi. Norok tei masa dolno, tei masa dolno, tei masa dolno haikhe share khaikhe se norok ang teibo motivate wngna bwlai kwpal. Khe tei kok no sanai je norok step father original video naijak rok hwnkhe norok saimana, norok kaham khe saimana nokni best part bobo bobo. Ani best part wngkha, best part scene hwnkha khe o thapra rwi o chwrai uri rohorjakmani amo no ani best part scene. Norok bo naijak hwnkha khe comment khaisari norok best part scene bomo. Tini bagwi aswkno kha khai norok video no chakhanani. Tini bagwi aswkno tata, next video malaiyan.